Äh, Alustame siis planimeetriaga ja esimene ülesanne. Tekst on siin olemas ja joonis ka. Võrdsete lähiskülgedega rööpküliku üks diagonaal on 6 cm ja teine diagonaal on 8 cm. Leidke selle kujundi küljed, ümbermõõt ja pindala. Kui meil on geomeetria ülesanne, siis me alati teeme joonis. Isegi kui arvame, et see joonis meile ei aita, tegelikult see aitab. Ja kui me kasutame mingisugused tähistused A, B, C, D, F, H ja nii edasi, siis need peavad olema joonisel. Muidu riigieksamil, kui te ilma jooniseta teete geomeetria ülesanne, siis keegi isegi ei hakka seda parandama, kuna keegi ei tea, mis on teie A, mis te kasutate lahendamiseks. Esimene, siin on antud. Ma tähistan diagonaalid D1, D2 ja kirjutan antud. D1 on 6 cm ja D2 8 cm. Mida vaja siin leida? Siin on kirjas, et võrdsete lähisküljedega rööpkülik. See tähendab, et see külg on A ja see külg on ka A. Ja kui vaadata rööpküliku definitsiooni, siis kolmas külg on ka A ja neljas on ka A. See teeb seda rööpküliku rombiks. Tegelikult see on romb. See on siis rööpküliku erijuhtum. Mis on vaja siin leida? Küljed. See tähendab, et on vaja A leida. Veel on vaja leida ümbermõõt. Ümbermõõt on küljede summa. Et kui A on leidnud, siis B me ka lihtsasti leiame, lihtsalt korrutame 4-ga. Ja on vaja veel leida pindalad. Pindala valimi me võime kasutada rööpküliku jaoks pindala valimi või rombi, kuna see on romb, ja? Ja kui rombi valimi kasutada, siis võib kirjutada, et me korrutame üks diagonaal teisega, jagame see korrutis 2-ga ja ongi saame pindalad. Seda on võimalik kohe leida, kuna mõlemad diagonaalid on meile antud. 6 korda 8 jagatud 2-ga. 24 ruutsentimeetri. See on pindala. Kuidas me leiame külje? Selle leidmiseks ma võtan 1/4 sellest rombist. Rombil on selline omadus või isegi 2 omadust, et diagonaalid rombil lõikuvad risti. Ehk siin tekib nurk 90 kraadi. Ja veel on selline omadus, et selle lõikepunktiga diagonaalid jagatakse pooleks. Ehk pool lühemast diagonaalist on 3 ja see diagonaal, mis on pikem, selle pool on mitte 5, vabandust, see on 4, kuna terve on 8. See kolmnurk, mis ma joonistasin, see on 1/4 sellest rombist ja see on täisnurkne kolmnurk. Täisnurkses kolmnurgas on olemas eraldi valemid, mis me võime seal kasutada. Ja üks neist on Pythagorase teoreem. Ja Pythagorase teoreemi abil me võime leida pikema külje ehk hipotenüüsi. A ruudus võrdub 3 ruudus pluss 4 ruudus. A ruudus võrdub 9 pluss 16. See on 25 ja kui me võtame ruudjuur, siis A võrdub 5. Jäi veel leida P. P, see on ümbermõõt ja see on küljede summa. 4 korda A ehk 4 korda 5 on 20 centimeetrit. See on 2 centimeetrit. Kindlasti kirjutame vastus ka.
S võrdub 24 centimeetri ruudus, A võrdub 5 centimeetri ja B võrdub 20 centimeetri. Ehk kui me lahendame geomeetria ülesanne, siis meil on joonis vaja, meil on vaja kirjutada antud, mis on vaja leida kindlasti lahenduskäik ja lõpus peab olema ka vastus, et hindaja riigieksamil saab aru, mida te otsisite ja mida te leidsite lõpus. Sellega on kõik, see oli selline lihtne ülesanne soojendamiseks. Nüüd järgmine slaid on mul täisnurkse kolmnurga geomeetria. Et need valimid, mis mul siia pandud, kehtivad ainult täisnurkses kolmnurgas. Ja need on siis täisnurkse kolmnurga pindala S võrdub A korda B jagatud 2 ehk lühem külg ja teine lühem külg me korrutame omavahel, jagame 2. Järgmine riida A ruudus pluss B ruudus võrdub C ruudus, see on see Pythagorase teoreem, mis me just kasutasime. Ja veel väga tähtis osa on täisnurkse kolmnurga trigonomeetria. Et on olemas 3 trigonomeetrilist funktsiooni, mis me defineerime just täisnurkses kolmnurgas. Esimene neist on siinus. Ja nurga siinus, see on siis, kui me võtame alfat nurga, siis siinuse saamiseks me jagame vastaskaatid hipotenuusiga. Ma võtan need maha praegu. Kui on tegemist koosinusega, siis me nurga jaoks lähiskaatid jagame hipotenuusiga. Ja see suhe, see jagatis ongi koosinus. See lihtsalt on tähistatud selle sümboliga koos. Ja viimane, mis on hea, kui te oskate kasutada, on tangens. Ja tangensi leidmiseks nurga vastaskaatid me jagame lähiskaatidega. Kui tuleb selline ülesanne, kus me seda hakkame kasutama, siis me võime ka tagasi võtta see slaid. Üks slaid veel, mis teil peab olema õppemateriaalides. Kolmnurga pindalavalemid ja need pindalavalemid kehtivad igas kolmnurgas. Vahet ei ole, kas ta on täisnurgne või suvaline või võrdhaarne või võrdkülgne. Et 3 need valemid on vaja kindlasti õppida ja kasutada. Ja järgmine ülesanne just selline, kus me hakkame need kasutama ja vaatame need veel kord, kui vajadus on. Järgmine ülesanne. Võrdhaarse kolmnurga alus on 30 centimeetri, kõrgus on 20 centimeetri. Arvuta haarale joonistatud kõrgust. Joonistame nüüd see kõrgus, mis on antud. Olgu alus on meil A. Joonistame juurde kõrgus sellele alusele. Ja see on H. Antud. Alus A on 30 centimeetri, kõrgus H on 20 centimeetri. Mis on vaja siin leida? On vaja arvutada haarale joonistatud kõrgus. Haar on meil see või see. Ma nüüd joonistan juurde veel ühte joont.
Ma veel siin ei oska vahetada. Ei oska vahetada värvi. Järgmine kord proovin seda juba kindlasti teha. Ehk see on kolmnurga teine kõrgus. Praegu vahet ei ole, mis haarale me joonistame uus kõrgus, sellepärast, et nad on võrdsed. Kuna haarad on võrdsed, siis need kõrgused on ka võrdsed. Mina tähistan nüüd seda H1-ga. Siin tekkis meil täisnurkne kolmnurk, see ongi kõrguse definitsioon. Ja siin on ka täisnurkne kolmnurk, see on uus kõrgus. Ja haar ma tähistan B-ga. Mis on vaja siin leida? Meil on vaja leida seda teist kõrgust. Kui me teame kõrgus ja alus, siis me saame tegelikult leida kolmnurga pindalad. Kolmnurga pindalad saab leida nii, et kui me A korrutame H-ga ja jagame 2-ga. See ongi esimene valem, mis on eelmises slaidis oli. See vasakpoolne. Aga see ei tähenda, et see on ainukene variant, mida vaja korrutada, et leida pindalad. Me võime kasutada ka teine paar, et kui me B korrutame H1-ga, jagame 2-ga, siis me sama kolmnurga pindalad leiame. Et praegu me võime arvutada pindala kasutades paari A ja H. Ja pärast, kui pindala S on juba arvutatud, siis me kasutame seda H1 leidmiseks. S võrdub. A on 30 cm, korda H on 20 jagatud 2-ga, 300 cm ruudus. Järgmine etapp. Me ka juba kirjutasime, et B korda H1 jagatud 2-ga võrdub S ehk seesama 300, mis me juba arvutasime. See tähendab, et B korda H1 võrdub 600. Ma 2 korrutasin 300-ga. H1 leidmiseks ma pean 600 jagama B-ga. See tähendab, et kui ma leian B, siis ma leian ka H1. Kuidas leida B? Mul siin väga ruumi ei ole. Ma dubleerin seda sama slaidi. Jatkan üleval, ma kustutan muud osad. H1 võrdub 600 jagatud B-ga. Kui ma võtan selle kolmnurga, mis on antud, pool kolmnurga, siis on kõrgus H on 1, see kolmnurk on täisnurkne. Ja kõrgus H on 1 kaadit selles kolmnurgas, see võrdub 20 cm. A on see teine kaadit on pool sellest A-st, mis on ka antud suurema kolmnurga jaoks, ehk see on 15. Ja B on selle kolmnurga hipotenuus pikem külg. Pythagorase teoreemi abil me leiame B.
B ruudus võrdub 20 ruudus pluss 15 ruudus. Kuussada 25 ja B me võtame, kui me leiame, kui me võtame ruutjuur 625. 25 sentimeetri. Ja nüüd, kui B on leidnud, siis ühe tehega me leiame H1. Kakskümmend 4 sentimeetri ongi H1, kust saada me jagasime 25-ga, jah? Vastus. Vastuses me paneme see, mis oli küsitud. Et see kõrgus, mis on haarale joonistatud, 24 sentimeetri. See ülesanne on juba natukene raskem kui eelmine. Siiski 2 korda seda. Ma üks kord. Järgmine ülesanne. Kui tekivad vahepeal teil küsimused, andke teada või öelge või kirjutage. Ma kõik näen. Järgmine ülesanne. Kui on antud ainult tekst, teil pole joonist. Te joonistate seda ise. Ma ise juba joonistasin, et siin aega ma ei kuluta joonistamiseks. Ma joonistasin, muidu antud ainult tekst. Leidke kolmnurga kõige pikem kõrgus, kui kolmnurga küljed 13, 14 ja 15. Kõige pikem kõrgus on joonistatud kõige väiksemale alusele. Olgu see on A, see on B, see on C. Antud. A 13, B 14, C 15. Ja A on kõige väiksem alus, siis kõige pikem kõrgus. Me joonistame täida. No olgu nii, mul miskipärast ei joonista, muidu nii ja mitte et üle ma joonistan. Ja see on siis H. Ja seda H on vaja leida. Kus me H kasutame? Ja muidu, millised valimid on meil seatud kolmnurgaga? No kõige tähtsamad valimid ongi pindala valimid. Ja pindala üks valim, ma näitan seda slaidi, kus on valimid. See vasakpoolne ongi A korda H jagatud 2-ga. A me juba teame, kui me leiame ka S-i ehk pindalat, siis me läbi seda valimi saame leida ka kõrgust. Aga äkki me saame seda S-i leida kasutades mingi muu valimi. Ja tõesti see valem, mis on keskel, mis on Girooni valem, me võime kasutada pindala leidmiseks.
kuna meil on kõik küljed olemas. Ma lähen siis nüüd tagasi ja see Gironi valem, me peame selle Gironi valemi jaoks leida pool ümbermõõt. See on selline väike P tähistusega, et me liidame küljed 13 pluss 14 pluss 15 ja jagame 2-ga. See on 35. Kindlasti arvutage ka. Ma ei ole väga hea arvutaja, ma selline keskmine arvutaja. Et kui ma peas arvutan midagi, siis võib juhtuda, et see on valesti arvutatud. Ehk ma valesti arvutasin just praegu. Proovime. Mm, 21 muidugi. Minu viga ei ole mingi 35, 21. See on pool ümbermõõt ja seda pool ümbermõõdu me kasutame pindala leidmiseks. Selline pikk valem, kus me võtame ruutjuur ja juuritav on P korda P miinus A korda P miinus B korda P miinus C. Panen kõik andmed sisse 21, 21 miinus 13, 21 miinus 14 ja 21 miinus 15. Mis järjekorras arvutada? Kõigepealt me lahutame, korrutame pärast ja siis ruutjuur. 21 korda 8 korda 7 korda 6. See on 7056. $84 ruutsentimeetri. Ehk S võrdub 84 ruutsentimeetri. Aga S on võimalik ka arvutada, kui me korrutame alus korda kõrgus ja jagame seda 2-ga. Siit kõrgus võrdub, kuna 2 siin all, siis kui me tahame H siit arvutada, siis me sellest 2-st saame lahti, kui me korrutame selle S-iga. Ja siin A on üleval, siis me S jagame selle A-ga. Proovime. S korrutame 2-ga, aga jagame A-ga. Ehk kõik vastupidi teeme. 84 korda 2 jagatud 13. Kõige väiksem alus. 84 korrutame 2-ga ja me jagame 13. See on 12,9 ligikaudu. Vastus. Mul seal joonist läks natukene siin, ta klepis tekstiga ja ei saanud ma pärast seda teisele kohale panna, siis ta on keskel, ei ole eriti mugav. On 12,9 sentimeetrit.
Et selline meetod, kus me kasutame pindala valemit 2 tükki mingi muu külje või kõrguse või nurga leidmiseks, tihti kasutatakse. See on väga hea, kui te saate aru seda meetodi. Järgmine. Jälle kolmnurk ja siis hakkame juba 4 nurgasid vaatama. Kolmnurga alus on 60 cm, kõrgus on 12 cm ja alusele joonistatud mediaan 13 cm. Leidke kolmnurga ülejäänud küljed ja pindala. Lisame juurde kõrgust ja pärast mediaani. Kõrgus. Kõrgus on see. Ongi H. Ja alus on A. Ja mis on mediaan? Mediaan on kolmnurga ühest tipust tõmmatud lõik, mis jaotab vastaskülg pooleks. Ehk sama tipust, kui ma võtan, siis ta läheb. Ei taha. Ma ei tea. Teate, ma joonistan seda käsitsi. See on siis mediaan. Tähisan seda M-tähega. Vaatame, mis on antud. Antud. Alus A 60 cm. Kõrgus H 12 cm. Ja see mediaan M on 13 cm. Mis on vaja siin leida? Ülejäänud küljed. Need ei ole võrdsed. Ma valesti kirjutan teile. See ei ole A. Siin me kasutame muud tähed. Näiteks B ja C. Ja pindala S. Hakkame nüüd mõtlema. Geomeetrias on tihti sellised ülesanded, kus on võimalik erinevad meetodid kasutada. Et see, kuidas ma lahendasin praegu eelmised ülesanded, need meetodid, need valemid, mis ma kasutasin, need ei ole ainukesed, mis saab kasutada lahendamiseks. Et alati teil peavad olema oma mõtted ja võib-olla teie mõtted on ka õiged, mitte ainult see, mis mina pakkusin. Mõni ülesanne on selline, et seal on 10 varianti, kuidas alustada näiteks. Ja võib-olla teie variant ei ole samasugune nagu minu oma. Ja see on normaalne, see on väga okei. Aga teil peab olema kindlasti aega, et harjutada ise, vaadata need ülesanded õpikus. Mul on soovitused, millised saab veel lahendada. Kui te juba tegite, siis väga hea. Kui ei, siis kindlasti peale meie tundi proovige need teha. Mis see mediaan teeb? Ta jagab A 8 osaks. Kui terve A on 60 cm, siis iga see osa on 30 cm. No, kui vaadata see, mis on küsitud, B, C ja pindala, siis kõige lihtsam siin leida pindalat S, kuna S võrdub A korda H jagatud 2. Aga leiame.
360 sentimeetri ruudus. See on meie pindala. Mida siin veel saab leida? On vaja B nüüd leida ja C. No, mõtleme siis natukene. Meil on muidu ei ole ainult üks kolmnurk. See mediaan jaotab meie suure kolmnurga 2 osaks. Et ühes osas ongi see B ja teises osas on C. Ja siin jällegi väga palju varianti, kuidas teha. Ma praegu dubleerin seda slaidi. See on nüüd koopia. Ma kustutan need osad. Mis meil oli juba. Ja siin slaidil proovime leida B. See on pool sellest kolmnurgast, mis on suur. Siin me teame kõrgus. Me teame alus, mis on 30. Siin ma arvan, et kirjutan juba 12. See külg on 13 ja see on see B, mis on vaja leida. Kas me võime selle kolmnurga pindalat leida? Võime küll. Selle kolmnurga pindala S võrdub 12 korda 30 jagatud 2. See on 180 sentimeetri ruudus. Aga pindala arvutamiseks on olemas meil 3 valemit. Ma näitan seda slaidi. See, mis me praegu kasutasime, on vasakul pool. Täna me kasutasime see, mis on keskel ka. Ja me ei kasutanud ühtegi korda täna sellist valemit. Ja see valem, kui me juba pindalat teame, me võime kasutada, et leida nurka. Miks seda nurka vaja leida? Sellepärast, et kui me teame nurka, tagasi lähen siia, kui me teame seda nurka, praegu panen millist, see, olgu see on beta, siis me saame kosinusteoreemiga leida B. S võrdub 13 korda 30 korda siinus beta jagatud 2. Ja see S ise on 180. Ma korrutan nüüd 13 ja 30, jagan seda 2. Sada 95 korda siinus beta. Siinus beta see on 180 jagatud 195.
Kui me jagame, siis me võtame peale koma 4 numbri. 9, 2, 3 ja 1, kuna pärast on 0,7. Ja beetat me leiame kasutades kalkulaatoris nuppu siinus miinus 1. Siinus miinus 1, 0,9, 2, 3, 1. 67,8, 4, vabandust, 4 kraadi. Ehk me kasutasime pindalavalemit nurga leidmiseks. Mõnikord on vaja vastupidi, kui on nurga antud leida pindalat ja kui nurga vastupidi pole, siis läbi pindala seda võib teha. Ise näete, et see meetod me kasutame peaaegu iga kord. Nüüd, kui me beta teame, siis me võime leida ka b. Kasutame koosinusteoreemi. Teil materjalides on olemas, siin mul kahjuks ei ole seda. Ma kirjutan, et see on koosinusteoreem, te pärast võite vaadata seda. Ma valemi ka kirjutan. B ruudus võrdub. Kolmkümmend ruudus, üks külg ruudus. Ma arvan, et ma andmed panen, ja. Ma ei pane valemid võite vaadata siis materjalides. Teine külg ruudus miinus nende kahekordne korrutis korda kosinus beta ehk 67,4 kraadi. Ma arvan, et ma kustutan seda joonist ja on meil olemas teises slaidis. Ja arvutame B. Siin on vaja korrutada läbi kõik andmed 2 ja 30 ja 13 ja korda kosinus 67,4. See on 299,75. Võtame ruudjuur, B võrdub. Kakskümmend 7,7 ligikaudu. See on siis meie B. Meil jäi veel C. Ma võtan nüüd eelmise slaidi, teen sellest koopiad. Ja proovime leida. Ma kustutan kõik need andmed, mis meil oli siin.
Proovime leida nüüd C. Me teame, et beeta on 67,4 kraadi, B on 27,7 sentimeetri. Ma kontrollin veel kord, kas on nii ja oli nii. Nüüd tähistame siin nurka gamma ja gamma võrdub. Gamma võrdub 180 kraadi miinus beeta. See on 152,3 kraadi. Me kasutame sama teoreemi C leidmiseks. Ja kolmnurk, kus me töötame, on nüüd see teine pool. 13, 30, C ja gamma. C ruudus võrdub 13 ruudus pluss 30 ruudus miinus 2 korda 13 korda 30 korda koosinus gamma. Mul ei mahtunud siin seda number, aga see number on siin kõrval. C ruudus võrdub. Arvutan nüüd. No mingid radiaanid siin. Ma loodan, et te ka arvutate minuga, et teil on sama vastus, sest et mul on siin kalkulaatoris näitas alguses vale. Äkki see eelmine ka oli. Kas B on meil õigesti arvutatud? Kui te koosinus 152,3 kraadi arvutate, siis see peab olema negatiivne. Minu C on selline. Ma loodan, et meil B ka õigesti arvutatud. Ma vaatan üle, ma vaatan seda eelmist. Sest et mul olid siin radiaanid kraadide asemel ja võib-olla siis läks midagi valesti. 1 korda 30 korda 13 korda koosinus 4. No vist on hästi kõik.
Ma loodan, et teil sama. No aeg on kirjutada vastus. Meil oli küsitud siis pindala, mis oli juba ammu leitud. Ja siis B oli 27,7 sentimeetri ja C on 41,95 sentimeetri. Võtame järgmist. See ülesanne tegelikult mul on seal kirjas, et te võite seda harjutada. Kas keegi proovis seda teha? Kas keegi proovis ja ei saanud hakkama või keegi ei proovinud? Keegi vist ei ole proovinud, jah? Mina proovisin ja mul viskas errorisse. Viskas aju errorisse või kalkulaatori? Kalkulaatori errorisse. Ei tulnud välja mul see. No ja, aga kui sa proovisid, siis mis sa esimesena leidsid siin? Praegu jäin sellesse eelmisesse ülesandesse tegelikult veel. Sa seda ütlesid. Ja seda koossinuse asja arvutasin. Vaata, koosinuses on väga tähtis, seal on kaks nurga mõõtmise jaoks on meil kaks ühiku. Meil on kraadid, kalkulaatoris on deekrežiim tavaliselt ja on olemas veel radiaanid. See on siis radiaanides. Et on vaja jälgida, et sul on kalkulaator praegu kraadi režiimis. Ja, on. Ja koosinus, kui sa arvutad, siis sõltub kalkulaatorist, no tavaliselt koosinus ette funktsioon ja siis kraadid sisestad. Kui näiteks vaadata eraldi koosinus 152,3 peab olema miinus 0,8854. Ma proovin nüüd. On lihtsalt uus slaid, aga ei taha. Nüüd koosinus 152,3 kraadi, siis miinus 0,8854. Ja kui koosinus meil oli selline, siis see oli positiivne. No ja sõltub muidugi, on raske niimoodi online aidata, kuna ma ei tea, kuidas te sisestate, seal on igas kalkulaatoris omast natukene teistsugused reeglid võib-olla. Ei, nüüd on korras. Korras, väga hea. Ma juba alustasin, siis ma lõpetan juba ka, et sellised on. Ma eraldi lihtsalt, ma seal juba korrutasin, kuna mul ruumi väga palju pole. Järgmine ülesanne on õpikust, mis on nagu oli harjutamise ülesanne sees. Seda ei ole proovinud keegi. See on väga hea ülesanne, kuna see on juba nelinurk. Enne seda me võtsime kõik ülesanded, kus olid kolmnurgad. See on nelinurk ja miks kolmnurgasid on isegi tähtsamad kui kõik nelinurgad? Sellepärast, et me diagonaaliga või mingi muu joonega saame nelinurk jagada 2, 3, 4 kolmnurgaks. Ehk kui te teate kolmnurga geomeetriat,
siis põhimõtteliselt te teate juba pool, et mõned valemid veel juurde ja siis on kõik korras. Nagu siin antud, see nelinurk, mis on trapez. Trapez tähendab, et meil on küljed. Näha ei ole. Näha, et ma natukene siin näitan. See külg on alused ja siis haarad siin ja siin. Ja siis on üks diagonaal, mis jagab seda nelinurka 8 osaks. Ja mis on vaja siin leida? Pindala ja selle diagonaali pikkus. A on 3,6 centimeetri, B on siis 6,2 centimeetri. Haar. No haar võib olla siis C. Siis on vaja pindalat leida ja diagonaali. No, kõigepealt leiame diagonaali ja see diagonaal on ühes kolmnurgas kolmas külg. See kolmnurk, mis on alumine, all, me teame siin üks külg, teine külg ja nende vaheline nurk. See tähendab, et me võime koosinusteoreemi järgi leida kolmas külg. Lahendus. Koosinusteoreemi järgi leiame D. Ma võtan ikka siin. D ruudus võrdub 6,2 ruudust. See on täpselt seesama teoreem, mis me kasutasime eelmises ülesandes. 7 ruudust miinus 2 korda 6,2 korda 7 korda koosinus 138 kraadi. Nüüd ma annan teile ülesanne, et arvutage seda ja kes arvutab, kirjutage või öelge mulle vastus. kaksteist koma 32. 12,3 täitsa sobib. No ja, sajandikini on liiga võib-olla palju. Siin on kõik kümnendikini antud küljed, et siis 12,3 jah siis. Sobib ka. Kui soov on, siis võib 12,32 kirjutada ka. Ma ei usu, et kõik jõudsid, aga kuna meile aega väga palju, siis ma kirjutan vastuses, sest et see on õige. Ja teised lihtsalt pärast saavad veel arvutada, et kui see võtab rohkem aega. Hästi, D on leidnud. See on pool sellest, mis oli vaja teha, aga meil on vaja leida ka S-i. Ja S trapetsi jaoks arvutatakse niimoodi, et võetakse alus pluss alus, jagatakse 2 ja korrutatakse kõrgusega. Ma nüüd dubleerin seda slaidi, kuna mul ei ole siin ruumi. Ja teises ma kustutan mõned asjad.
ja kirjutan valimi. Meil on üks alus pluss teine alus jagatud 2 ja korrutatud H-ga. See H meil praegu puudu. Ma joonistan seda juurde. Ja H ma võin joonistada siit tipust või siit. Ja ma eelistan seda teist varianti. Ja H ma joonistan selle B külje pikendusele. Muidu see ei lähe risti. Ja? See on siis B, see on A ja see on siis H. Ja see H, see ei ole ainult selle trapetsi kõrgus. See on ka selle alumise kolmnurga kõrgus. Kui ma leian vot selle kolmnurga pindalad, siis ma saan läbi pindalad leida ka H. Ja kui H on leidnud, siis see H me paneme siia, muud andmed meil on olemas trapetsi pindala arvutamiseks. Leian selle alumise kolmnurga pindalad, kasutades kolmanda valemi, mis tabelis oli. Ma pean siis korrutama üks külg. See, mis ma praegu teile seletan, see ei tähenda, et see on ainukene variant. Võib-olla teil on teised mõtted, oma mõtted. Te võite pärast teha oma moodi, vaadata, kas vastus on sama. Kui ei tule sama vastus, kindlasti saatke mulle pildi lahendamiskäigust. Ma vaatan. Võib-olla seal midagi valesti arvutatud või veel midagi sellist. Aga mõtted on õiged. Seal kolmnurga pindala valimis me kasutame siinust. Arvutan praegu pindalad. Ma sain 14,5. See on selle kolmnurga pindala. Samas see kolmnurga pindala on B korda H jagatud 2-ga. Mitte A korda H, sest et antud juhul selle kolmnurga alus on B, mitte A. Me alati mõtleme sisu, mitte tähendus, ja? Ja siit H võrdub 2S jagatud B-ga. Ei ole 5, see on S. Ja, natukene rohkem S-i moodi kirjutab. Võrdub 2 korda 14,5 jagatud 2-ga. Mitte 2-ga, B-ga. 6,2. Arvutame. Neeli koma 7. 4,7 sentimeetri on meie H. Ja kui me saime seda H-d, siis leiame trapetsi pindalad. Liidame kokku alused. Jagame seda summat 2-ga ja korrutame kõrgusega. Kakskümmend kolm. No 3
olgu 23 ruutsentimeetri ongi selle trapetsi pindala. Vastus. D oli 12,3 ja S oli 23. Ja selle ülesannega on kõik. Mul siin mõned ülesanded jäi. Aega väga palju pole, aga me natukene arutleme siin. Et järgmised. Kas siin tekkisid mõned küsimused? See oli päris raske ülesanne, kui eksamil selline tuleb, siis see on kindlasti 10 punkti. See on väärt selleks, et seda aru saada ja harjutada. Järgmine ülesanne koosneb 2 punktist ja siin mul on slaid iga punkti jaoks. Et esimene punkt A. Siin on antud, et haar 17, kuna see on võrdhaarne trapets, siis need haarad on võrdsed. Pikem alus on 44 ja siin on vaja ka diagonaali joonistada, et vahed ei ole mis diagonaal, aga see võrdub 29. Mis on vaja siin leida? Pindalad. No kindlasti hea, kui teil on oma mõtted, kuidas lahendada seda. Trapetsi pindala valem on selline, et on vaja ka teine alus ja on vaja ka kõrgus. Praegu need puuduvad, ehk kõigepealt võib leida need ja siis juba pindala. Teine variant, kui trapetsi pindalat te ei taha kasutada, siis te proovite teha nii, et teil on üks kolmnurk, see kolmnurk, et teil on teine kolmnurk. Siis saab arvutada eraldi iga kolmnurga pindala ja kui me liidame need kokku, siis me saame trapetsi pindalat. See on ka üks variant. Kuidas teha? Jätame praegu niimoodi, et me ei tee seda lõpuni, et kes tahab, proovib, harjutab, saatke mulle pärast oma variantid, kuidas te tegite. Ma lihtsalt kardan, et me ei jõua seda teha. Et olgu see jääb nagu kodune ülesanne, et kes tahab, saab proovida. Mina arvan, et siin on lihtsam teha niimoodi, et iga kolmnurga pindalad leida ja siis kokku liita. Teine punkt B. Mis siin antud? See natukene vähem aega võtab. Me teeme seda praegu koos. Et alused on 10 ja 26 ja diagonaalid on haaradega risti. Mul on joonistatud ainult üks diagonaal, sellepärast, et see trapets on võrdhaarne. Minu joonis on natukene selline ebakorrektne, ta ei näe välja nagu võrdhaarne, aga see on antud, et ta on võrdhaarne. Et need haarad on võrdsed ja siis diagonaal on haaraga risti, see tähendab, et tekib täisnurkne kolmnurk. Siin on vaja teada tegelikult lahendamiseks üks valem. Ma kirjutan seda valemi siin nurgas. See on Euclidi valem. Teoreem tegelikult. Kui on täisnurksest kolmnurgast tõmmatud kõrgus hüpotenuusile,
siis siin tekib SA ja siis tekib SB ja see on kõrgus H. Siis H võrdub, hea ruudus võrdub C indeksiga A korda C indeksiga B. See teoreem meil praegu väga aitab. Kui ma tõmban siin kõrgust, tähistan seda H-ga, siis selle teoreemi järgi, seda Evclidi valimi või teoreemi järgi ma saan seda H-d leida. See on SA, see on SB. Kas me SA võime leida ja SB saame leida, kui me kasutame need andmed, mis meil ülesandes antud? Kaheksa. SA on 8. Kuidas sa seda leidsid? See on õige. -26 - 10 jagatud 2-ga. Jah, õige. Sellepärast, et see on võõrdhaarne trapets. Ja siis, kui ma tõmban siin lisajoont, jah, siis siin sama SA, jah, aga see osa on 10 ja need on siis võrdsed. Täpselt nii, nagu sa ütlesid, on 8. Siis SB on 26 miinus 8 on 18. Siis H ruudus võrdub 8 korda 18. See on 144. Ja H võrdub siis 12 centimeetri. Ja kui me H teame, siis me leiame ka pindalad. Liidame alused kokku. Jagame seda summat 2-ga ja korrutame 12-ga. Minu vastus on 216.